Matin, la lecture qui était faite dans 1 roi, chapitre 18, verset 41 à 45. Et nous pourrons seulement lire le verset 41 dans 1 roi 18. Nous seulement lire le verset 41. 41. Et Élie dit à Akab, Élie dit à Akab, monte, mange et bois, mange et bois, car il se fait un bruit qui annonce la pluie. car il se fait un bruit qui annonce la pluie. Et le sujet que nous avons traité avec vous cet après-midi est pour And titre the subject that we're treating this evening is titled, Il se fait un bruit qui annonce la pluie. C'est le sujet. There is a sound that Et announces juste avant de commencer le message, là, nous présentons excuses nous surtout par nos amis visiteurs et pour le temps que nous gagnons dans l'heure pour terminer le service dans le jeudi. Généralement, le service est fini à 1h. Aujourd'hui, on a d'autres activités spéciales, pour dimanche spécial, nous finissons un peu plus tard, mais généralement 1h nous finissons. Donc, on présente excuses nous pour le temps que nous déjà ouais que nous avons gagné, mais on a fait le mieux possible pour nous pas qu'un mot pendant trop longtemps. Nous dit que le sujet que nous avons traité And we said the subject that we're treating cet après-midi with est pour you this titre evening is titled, Il se fait un bruit qui There is a annonce la pluie. that announces rain. Et je tiens à m'espérer And parler today, très peu, I hope to speak a little, en sorte que very nous ayons little, suffisamment de temps so pour that prier we have après le enough message. time to pray after the message. Moi, demander à l'équipe de prière là I would pour like to que ask the prayer les team prêter beaucoup d'attention to pay close à ce que attention Dieu, à ça Dieu pourra communiquer nous to dans what moment God is ça, going to communicate de to telle us at sorte this que time. prière que so nous allons that faire après ce Our message prayers va after the converger message uniquement vers la will réalisation focus de ça que nous solely allons dire on the et fulfillment matin. of what we will say Et this chers morning. amis, prière moi pour vous-même matin. And my dear friends, c'est my que prayer bon for Dieu you barre this un morning is that témoignage God will give qui you a est capable testimony d'étonner le monde. that will J'ai amaze l'impression à mon parler everyone. pas parler à personne. I don't ici, think là. I'm speaking with Mais anybody toute right prière, here. moi, pour vous matin, I said my prayer for n'est-ce you pas, this c'est que bon morning Dieu barre un is that God témoignage gives you a qui testimony va étonner le that will monde. amaze Pendant the tout le monde world. attend échec, While everyone is pendant waiting tout for le your monde attend failure, qu'on perd, while they're waiting for you to pendant be tout le monde lost, attend while qu'on everyone is tombe, waiting for you to pendant tout le monde fall, attend while everyone is que, eh bien, waiting on pourra devant eux, pendant tout le monde attend for des you to déportations, come back pendant tout le before monde them, attend des choses négatives. and they're waiting for Eh bien, ma negative things prière pour about toi you. ce But my matin, prayer c'est for que bon you Dieu this barre un evening is that God témoignage gives you a qui pourra testimony that étonner will le monde. amaze the world. Et moi prier que bon Dieu And bon I des pray signes that clairs de God will telle give sorte you que clear l'on signs garde des so signes ça that when you see these qu'on signs, comprenne que la pluie you de will la grâce understand et de that a bénédiction shower of les grace and proches. blessing is near. Chers amis, tandis que le monde a fait des My dear soucis, friends, while everyone mais else au même, is worrying, moi prier que but bon Dieu you, me I fasse pray que, that n'est-ce pas, pour reconnaître que will le moment allow you to difficile, ça recognize y est, that eh bien, in this la difficult moisson time, est harvest proche. is very La near. moisson est Harvest proche. is C'est very ainsi que near. tout de suite après le message, And nous immediately voulons after que this l'équipe de message, we prière would like joigne for the ensemble prayer team et to come prier together pour la and communauté begin haïtienne praying for the Haitian partout community à travers le all monde. over the Et world. le sujet que nous avons traité And the avec subject that we're Olivier, treating with you, il se it fait says, un bruit there is a qui sound annonce that la pluie. announces Et chers rain. amis, la première chose qu'on And my besoin dear friends, the first thing that non you pas need qu'à to parler de la know, we pluie cannot speak sans about tenir rain compte des without différentes considering saisons. the different Non pas qu'à parler de la pluie We sans cannot speak tenir about rain compte without des considering différentes saisons. the different Et nous seasons. comprenons que si nous And we lisons la understand that Genèse de la if we're Bible, reading from Genesis il est in the clair Bible, que it's les clear saisons that sont seasons définies are par les defined luminaires que Dieu a placés au ciel. Parce que by c'est the pour celestial ça bodies that God qu'il has a placed placé in the les sky. saisons, Because that's c'est why he pour placed the définir seasons, les is to- luminaires, pardon, c'est pour définir That's why he placed the les celestial saisons. bodies to Généralement, define the nous seasons. remarquons certaines And choses que generally, nous vivons, the things that peu we importe de ça experience, nous no fait, matter eh what bien, we do, il arrive bloqué d'un côté they are ou de blocked l'autre. somewhere or Ou qu'à hindered garder one la way or vie another. ou il y a un You see ensemble your de life. décisions There's a qu'on bunch of prend. decisions Ou qu'à that you garder de take. la You vie see ou in il y a your un ensemble life, de there's projets a qu'on bunch of gagne. projects that Ou qu'à you garder de la have. vie And ou you can un see ensemble de in your life, there's a bunch réalisations of qu'on a besoin de realizations faire. that you Eh need to bien, do. qui, malgré And tout are effort qu'on even despite all fait, your qui, efforts, malgré tout calcul despite qu'on all fait, the qui, en calculations dépit you de do, toute compétence
compétences qu'on t'a despite all capable the de gagner, competence that qui you en may dépit de have, toutes ressources despite qu'on all t'a the gagné à resources you may disposition have at your pour réaliser qu'il y a des you choses realize dans there la are vie things in qui your bloquent life d'un that are côté ou de hindered l'autre. one way C'est pas or que another. ou pas It's travailler, not because you c'est pas don't que work. ou pas faire ça qui It's est not because volonté, you don't do c'est pas que ou pas faire ça what's qui est dans in your will pouvoir, or ça qui est what's dans in your capacité. power or Mais on rend capacity. compte que eh bien c'est des So choses you qui realize bloquent that these en things sorte are que on blocked pas joindre le résultat so that qu'on you don't t'obtient. receive the result Certaines that you're fois, waiting on même for. l'impression And qu'on often we even have the maudit. impression that Pourtant, you're cher ami dans le cursed. Seigneur, Yeah, I want to la tell you réalité, that the c'est pas que reality eh bien is on that maudit. not- La it's not that réalité, you're c'est pas cursed, que but the on pas reality is assez that de you compétences. don't have- La the reality réalité, is not c'est that you pas have- que on you pas don't have enough assez de confidence ressources or you don't have disponibles à enough vous-même. resources La disposable to réalité, you. c'est que tout But the reality is simplement, quite nous simply faisons ensemble that de you choses have pour done faire a dans bunch de of mauvaises things, saisons. but La in the Bible dit wrong dans le season. psaume The Bible 1er, says in heureux Psalm l'homme qui 1, pas chita parmi méchants, qui pas siégé parmi moqueurs. Il dit, il va tant couillon He says he arbre will qui be plante like a près, tree un courant that's d'eau, planted mais next to a cap river, by but fruit. give its fruit. Certainement, It's la certain by that fruit, they will parce que give les fruit boys ont courant because d'eau, he mais gives you a malgré river, les boys but ont even courant though he d'eau, gives you a malgré les river or jouets a de l'eau stream, à even though volonté, you malgré receive pas de water problème as de l'eau, voluntary, malgré even pas though de you have a sécheresse, problem for water, les even bagages though importants you're qu'on not in a besoin drought, qu'on there's ait, something les you need by to fruit, mais c'est understand. They surtout give en fruit, but sa only en sa in saison. its Ça veut dire season. que That vous means avez what? toutes That means ressources you can have all the nécessaires, resources mais que necessary, bagages qui pas but there's arriver dans things that vie, do not tout arrive autant que in your ou pas life dans as sa- long ou as pas you're dans not saison. in your Mais season. oublie pas dans saison. It's not in its season. Donc tu peux avoir la bonne semence pour capable de you bonnes may have graines. a Mais si on good plante seed, semence ça and dans if you plant mauvaise the seed in saison, the c'est wrong certain que vous season, pas joindre it's le certain that you will résultat not receive escompté. the Voilà desired pourquoi, result. cher ami dans le And that's why, Seigneur, my dear friends, Dieu the Lord, fait en sorte Jesus que les placer nous dans la bonne placed us saison in the pour que effort right nous season capable so that our produire efforts des can résultats. produce Très results. souvent, cher ami, nous very travaillons often dur. we work Très very souvent, hard. nous fournissons Very beaucoup often d'efforts. we go Mais le through a problème lot n'est of pas efforts. chita, The mais le problem fait que tout ça nous doesn't fait, sit on nous the fact ne that voulons everything pas that pas you jouer do, le résultat, pardon, parce que tout ça nous don't fait receive the result, because généralement everything that nous we faire do, en generally, we mauvaise do it in saison. the wrong Cher ami dans le season. Seigneur, My dear friends in the lorsque Lord, Israël when arrivait en Israel face pour reached sortir the base d'Égypte, for them to leave malgré tout Egypt, ça que bon despite Dieu t'a everything that planifié, God had malgré planned, tout calcul despite que bon all Dieu the fait calculations pour that que God fait did, Israël so sortir he de la can make servitude Israel de remove from Pharaon, slavery, mais la from Bible the nous servitude dit of Pharaoh. la première The Bible chose says que that the l'Éternel first thing fait that the Lord avant did que les before fait Israël he made sortir, Israel il dit come Moïse, out, he écoutez, said to Moses, ouais, moi listen, ça, à partir you de see, this moment month, ça, from this moi ça, moment, là this pour month le will premier be mois for you de the first l'année, pour month qui of ça? the year. Parce que le Why? bagage Because l'Éternel there's something that the comprend, Lord malgré l'avec understands, that Israël, even though he's with Israël n'a une Israel is saison, in a qui c'est season une that mauvaise is a saison, bad qui c'est une saison that is a d'esclavage. season of Et cette slavery. saison And this d'esclavage season of slavery, ne durait plus de it 400 lasted more ans. than 400 Donc s'il voulait years. So bénir if he wants to Israël, bless s'il voulait Israel, changer la if he wants to situation change the d'Israël, situation s'il of voulait Israel, retirer if he wants Israël to côté remove Israel where israélien, Israel la is, première then the chose first qu'il thing that peut he faire, must c'est do, pour he changer must la change saison the season dans laquelle in which Israël a Israel évolué. is Voilà evolving pourquoi il in. dit, écoutez, And that's why nous connaissons he des says, mois listen, I know avant, that there nous were connaissons months ce qu'on appelle before, l'année I know civile, that j'en there is expliqué civil and dernièrement. calendar year that we Mais explained before, Israël, but Israel, pour toi, for you, ce mois-ci, this c'est month le will be premier the mois de first month l'année. of the year. Donc si pour les autres, So if it's c'est pour for the l'année others, if civile, it's for the le civil or premier mois calendar de year, l'année the c'est first month of janvier, the c'est year pour is l'année January, personnelle, and if for votre your premier personal mois de year, l'année, your personal peut-être août, year septembre, of octobre, novembre, je ne personal sais month of pas, the year, mais maybe mon bagage it est will be September, important pour October, but comprendre something that's dans important for you to saison que bon understand Dieu that veut in the bénir, season that God wants to puis bless fois you il in, décide de often changer he decides saison. to change Parce que the des fois season on a évolué because à travers often we des are saisons qui evolved campent nous dans through une seasons situation that hold us difficile through a et difficult tout autant que situation. nous pas And as long changer as de we have not saison, changed the quel que season, soit son no matter fait, what eh we bien, do, ou c'est monde qui a fait that quoi, we're someone qu'on who's doing fait. it La for no Bible reason. nous The dit, Bible Dieu says finit, that il dit God Moïse, came and said ce to Moses, sera pour this vous
will le be for you premier the first des mois. month Cela laisse
laisse à of the year. comprendre que Dieu This a helps you décidé understand d'abord that God de decided changer le to calendrier change the bien calendar avant la délivrance before the d'Israël. deliverance of Parce que pour Israel. qui ça? C'est Because parce que tout simplement, quite c'est le simply, calendrier it is qui the détermine calendar la that saison. determines the En season. changeant le calendrier And d'Israël, when he changed the il calendar changeait of Israel, automatiquement he changed la saison the d'Israël. season of Parce qu'elle Israel. connaît très Because he bien knew que very le well problème that d'Israël, Israel's c'était problem un problème is de a problem saison. of Ainsi season. donc, cher ami dans le Seigneur, So, my tout dear ça, friends in the Israël Lord, a everything that besoin, Israel c'est que needed Dieu was change that God leur saison changed d'esclavage the season of et pour slavery transformer-la and to en une transform saison into de a season liberté. of freedom. Peut-être tout déjà que les And we told you already luminaires ont earlier défini that les the celestial saisons. bodies are Or, what defines the season, Pharaon est and Pharaoh connu is comme le fils du known Dieu as the son soleil. of the Puisque sun Pharaon God. est So connu because Pharaoh comme is le known fils as du the Dieu son of the soleil, sun eh bien, God, puisque c'est then Pharaon qui campait en because it's Pharaoh esclavage, that eh bien, had le them peuple in d'Israël slavery, fait then plus the de people of 400 Israel, ans, n'est-ce for more pas, than à 400 years, contourner autour de are Pharaon. revolving Tout ça, ils fait, ils auraient été autour de Pharaoh. Pharaon. They- Manger, everything ils they do dépendent de depends Pharaon. on Pharaoh. Ouais, ils dépendent de What they Pharaon. eat, what they Dormir, ils drink, dépendent de when they Pharaon. sleep Santé, depends on ils Pharaoh. dépendent de Their health Pharaon. depends Leur on Pharaoh. vie Their dépend de life Pharaon. depends Et la on parole de Dieu Pharaoh. dit, eh bien, And the word of l'Éternel God va said that the décider de Lord would changer decide bagaille to là. change C'est the ainsi things. que avant que l'Éternel voyait, And n'est-ce before pas, the Lord délivrer sent Israël pour que for Israel finalement to le be campagne delivered finally délivrer son so that they délivrance could complète, la have a première chose que deliverance. le va The first faire, thing that nous he tout would déjà, do, il va he changer said leur already that saison. he would Comment il change va their changer season. saison? How will he C'est change ça que their fait season? And that's avant-dernier why plaie. before La première chose que l'Éternel the first thing that fait, the il Lord mettait did, un fait he noir put sur toute a Égypte. darkness Puisque throughout Pharaon all est le of fils Egypt. du Dieu Because Pharaoh soleil, is the son il of the mettait sun un fait God, noir he put sur a Égypte, darkness over il Egypt, tuait and un he soleil killed pour que the le sun, soleil so levant that the capable sun- the finir rising sun avec can une come nouvelle with a saison. new Parce que le season. soleil qui campait Égypte, Because the sun le that soleil holds qui campait Egypt, Pharaon, the sun le that soleil holds qui Pharaoh, campait Israël, pardon, the sun dans that holds l'esclavage ça, eh bien, il a Israel, fallu sorry, que ce soleil soit slavery, tué, it must il be a done fallu that que sun ce is soleil killed. soit It must be terminé, done that de that telle sun is sorte que le terminated, soleil so levant that the puisse rising lever sun pour capable may changer arise la and saison to change the d'Israël. season of Et ça Egypt. fait une fois que fini And that's plaît why ça, once côté after Israël, this toute Égypte fait noir, la Bible dit where seul all of côté Egypt qui est became a lumière, darkness, the only c'est place à that Gozen, light côté was israélien. C'est seul là que where soleil, Israel c'est was. seul là mon That's wémona, only c'est where seul là people mon see kagade people, mona, where people parce can que look c'est at seul là people. le soleil Because that levant is where the était. rising Donc le sun soleil qui campait Israël So the en sun esclavage, that il holds Israel in éliminait slavery, là pour it changer eliminated leur saison. so that he could Une change fois que their les season. filles tuaient le Once he has soleil qui killed the campait sun Israël, that holds c'est ainsi que le Israel, bras éliminer then les he will premiers-nés des eliminate the Égyptiens firstborn et la of the Egyptians. saison And d'Israël the va season of changer. Israel On veut dire aujourd'hui à cher want ami to dans le tell you today, my Seigneur, dear friends au cas in the d'une Lord, saison that qui est you could be in a difficile depuis season des that's années, difficult ou for une you, saison qui est you could be difficile in a depuis season that's longtemps, difficult for a long financièrement, time. on a une mauvaise saison, It's ou true bien that longtemps depuis you've toutes been sont spent faits a long par time jamais in a bad marché, season, ou bien a longtemps depuis long toutes time sont faits par everything you do jamais doesn't work. réussi, Everything ou that you do travail, never ou faire is un successful. job, You ou faire work, deux you do jobs, two jobs, ou payer three jobs, dîmes, ou you payer pay your offrande, taxes, ou payer give offerings, prémisse. you La give vie ou first pas fruits, qu'à but your changer. life cannot À chaque change. fois, on pas And pour each réaliser time un you're projet. trying to On va realize attendre a qui est malade. project, there's an On aunt that tonton becomes malade. sick. There's On an petit monde uncle qui that besoin à becomes sick. l'hôpital. There's a On kid that cousin needs to go qui to mourit. hospital. On va There's a gagner cousin quelqu'un that qui fait died. qu'on There's va pas something that réaliser happens projet. that makes you not Mon realize déclaré, your mon project. I décrété declare, I que decree saison that this changeait matin. your Que season saison be changed. changeait May matin. your Et season qu'on be rentre changed this dans morning, une and you nouvelle enter a saison new qui est votre season. saison That is de our season prospérité of et de succès et de succès au nom de success in Jésus. Au the nom de name, Jésus. in the name of Les Jesus. décider He d'abord decided tuer le first to kill soleil the de son Pharaon of Pharaoh, pour que les quitter to le leave soleil. the rising sun. Dans notre cœur, on pas So he qu'à said parler de la that you pluie. cannot Si d'abord on pas get parler rain de if you cannot speak saison. about rain if first you Chers don't amis dans le speak of Seigneur, seasons. une So my bagaille dear qu'on friends, besoin the Lord, comprendre, there's c'est something that you need to que chaque understand saison is that vient each avec season une catégorie de choses with toutes a category of particulières. things Mais dans particular. nos campagnes, ou même qui vivent en Haïti, who ou même qui lives vivent dans in la campagne, Haiti, ou même tout qui live peut-être
à suivre, n'est-ce Even pas? Vous you capable de who are comprendre que dans le following, pays, nous, ils you parlent know souvent. that in Malgré nous parler de country they 4 speak saisons, often, etc. even though we speak of Mais dans 4 le pays, nous seasons, parlons de etc. souvent, But in surtout à la country they campagne, speak de often 2 saisons. of 2 La seasons. saison pluvieuse And they et speak la about saison the de drought sécheresse. season La and saison pluvieuse the rainy et la saison de sécheresse. The rainy La season and Bible the dry nous dit, season.
dans le The Bible passage que nous said sommes that in lire, the dans passage l'histoire that que we nous just sommes read, lire, in the dans story that 1 you roi just chapitre read, in 1 18, Kings la chapter Bible 18, nous dit, the Bible tells Akab us c'était le roi that qui Ahab te was the fait king plus abomination who devant did a Dieu. bunch of Akab c'est abominations before premier God. roi He's qui the first décidait pour une king femme that decided to étrangère, take a les foreign marier woman avec qui c'est and marry Jézabel. with it that was Akab c'est Jezebel. premier roi And en roi Ahab en is the Israël first king qui of décidait Israel faire who qui décidait decided créer temple pour create a Baal et temple Astaté. for Baal Akab and était Asherah. environ Baal who 850 had faux about prophètes qui 850 étaient sous false table, prophets that were on his 450 table, prophètes Baal 400 et 400 for prophètes Baal and Astaté si je ne 400 m'abuse. Environ for 850 Asherah, if faux I'm not prophètes. mistaken. So Akab about conduit le peuple là dans 850 l'idolâtrie. prophets. Akab He conduit le was peuple in là dans sa pas bon. idolatry. La He was parole in de things Dieu that weren't utilise right. le And the word serviteur of God Élie. used the servant Élie le Elijah, prophète Elijah the qui fait une prophet, déclaration that made a lorsqu'il declaration, voit a toutes statement. des When autres you Akab a realize fait, all the eh bien, disorder ils vont that dernier Ahab is côté. doing, Élie he mettait reached a peuple à place, camper. and Elijah Élie dit, en made nous the people stand réunir. and said, Sous let's vous Akaba, sous quoi dans If Dieu you Akab là believe comme in the côté, God of sous Ahab, quoi dans put Dieu you qui to dans the Dieu side, pas and if dans you comme believe l'autre in my côté. God, then La put Bible dit yourself peuple on là dans another side. confusion. And the Ne people pas were in connaître si confusion. vous allez They joindre don't know if Baal. they need to Ne pas go connaître si to vous allez joindre God. They don't Astaté. know if they Ne had pas to go connaître si to vous allez joindre Asherah. Dieu They don't know Élia. if they had to Mais go des to the fois God dans of confusion de Elijah. la vie And they nous. were in Ne pas connaître si vous often we allez have joindre confusion Dieu in our monde là. life. We don't know Parce que if we regardez have vous to voir go que to j'ai the n'a God of the fonctionné, world. que j'ai la vie nous a mal fonctionné. Nous l'église, nous dans jeûne, nous dans prière, on n'y est pas jamais changé. Regardez gens y a bien vivre notre bois. Regardez belle caillou, regardez belle machine, regardez toute belle business, regardez gros travail derrière. Nous avons l'impression c'est eux qui mon Dieu. Et bien le peuple se trouvait dans une situation difficile. Il ne pas connaître si c'est mon Dieu Élia pour le servir ou bien si c'est Dieu Akabio. Akab dit puisque nous avons roulé de bord, nous allons faire un bagage. Nous allons faire un bagage. Nous allons offrir un sacrifice. Et le Dieu qui répond par du feu, c'est lui-même qui c'est mon Dieu. Peuple a décidé, il dit ok, nous allons aller. Et la Bible dit avant ça te fait Akab, Élie te prend une décision. Il te dit Akab, puisque nous gardons nous, ou vous la guerre dans l'idolâtrie, et bien sûr ma parole, la pluie va jamais tomber dans le pays ça. Tout autant que je vais répéter que la pluie est pour tomber. La Bible dit la pluie va jamais tomber pendant 3 ans et demi. La pluie va jamais tomber en Israël. Parce que Élie, le prophète, il était déclaré sur ce pays ça. Puisque Akab a conduit une erreur. Puisque Akab a conduit dans l'idolâtrie, la pluie pas doit tomber. 3 ans et demi, la pluie pas jamais tomber. 3 ans et demi, sécheresse. 3 ans et demi, pas de manger. 3 ans et demi, pas de l'eau. 3 ans et demi, pas de jouer de l'eau pour boire. 3 ans et demi, mon situation difficile. Et la Bible dit, lorsque Élie décidait pour changer la situation, il réunit le peuple là. Il dit, c'est là qui pour Akab camper là. C'est là qui pour l'Éternel camper là. On devrait dans la confusion. Élie dit, moi, réaliser dans la confusion. Mais mon bagage, il va le faire. Nous allons invoquer Dieu. Eh bien, Dieu qui répond par du feu, c'est lui-même qui est l'Éternel. C'est lui-même qui est Dieu. Is him who is God. Le peuple va dire oui, d'accord. And the people will say, C'est yes, ainsi que we la agree. Bible dit. And the Bible said, Histoire qu'on connaît très bien. a story that you know very Élie well, préparait sacrifice. that Et Elijah c'est là, offered a monsieur sacrifice. Akab a préparé sacrifice people d'abord. of Ahab Son histoire qu'on connaît très bien, prepared pas besoin de their perdre du temps sur sacrifices lui. first. Et puis finalement, And finally, leur arrivée non face, c'est pas capable When de they faire reach rien. a phase where Et they puis la cannot do Bible anything, dit, and the Bible said Élie that doit faire couper là. Elijah would do his turn. Mais Élie déclarait pas que la pluie. Elijah declared that there pendant would not be 3 rain ans for et demi. 3.5 years. Vous comprenez que cette déclaration, c'est la déclaration d'Élie, certes. Mais son déclaration que l'Éternel t'a fait déjà dans Deutéronome chapitre 10 et Deutéronome chapitre 11. Côté que l'Éternel t'a ordonné à travers Moïse. Il t'a dit le jour nous abandonnons, le jour Israël virait d'ombre, moi, eh bien, m'a fermé le ciel. En d'autres termes, lorsque Élie fermait le ciel, nous voulons dire que la fermeture du ciel, c'est l'application de un décret qui était pris par l'Éternel, qui est publié par Moïse et qui est exécuté par le prophète Élie. Lorsque Élie dit, pas que la pluie
pluie, Elijah c'est said there would seulement, not be rain. seulement appliqué, He only seulement applied. exécuté. He only Il y a un décret qui était executed a en train decree déjà that was already made depuis already. Deutéronome From chapitre 10 Deuteronomy et Deutéronome chapter chapitre 10 and 11. Deuteronomy Lorsque chapter monsieur 11. réuni en When pile the de people marche got faite, together, les many 850 of them, prophètes de Baal et about d'Astarté, 850 le chiré quand ils ont fait toute démarche, du feu par jambe descendre, Dieu n'a pas répondu. La Bible dit, lorsque Élie arrivait, premier ça Élie fait, Élie finit faire préparer, bien préparer pour lui, Élie prend de l'eau vidée. Pourquoi ça Élie prend de l'eau vidée? Il y a deux bagailles qu'il besoin faire. Il besoin résoudre d'abord le problème de l'agriculture. Parce que lorsque le peuple a sauté dans l'idolâtrie, lorsque le peuple a vient joindre la face de Dieu, pas oublier son peuple qui est dans travaux, son peuple qui est dans sécheresse, son peuple qui est dans difficulté, Élie jetait de l'eau pour qui ça? Parce que la pluie pas saute en l'air, la pluie saute à terre pour venir en l'air. La pluie c'est lorsque il faut qu'il y ait une évaporation qui saute à terre, qui joigne, qui combine en l'air, une scientifique comme ça mieux que moi, et puis qui retourne sous forme de pluie. Donc Élie réalisait que pour que la pluie saute en l'air, il faut d'abord lui exécuter la terre. Il réalisait pour la pluie saute en l'air, il faut d'abord lui enfanter la terre. Voilà pourquoi lorsque Élie a fait sacrifice, la première chose qu'il fait, il mettait bois et puis il vidait de l'eau pour engendrer la pluie qui pourra tomber plus devant. Et la Bible dit lorsque Élie fait sacrifice, effectivement, l'Éternel ne répond pas du feu. Et puis tout le peuple a dit oui, c'est l'Éternel qui est Dieu, c'est l'Éternel qui est Dieu. Mais pas oublier pendant ce temps, le peuple se trouve de la misère, le peuple se trouve de la sécheresse, le peuple se trouve de la faim, pas de l'eau pour y boire, pas de manger pour y manger, peuple pas qu'à joindre de l'eau. On peut que même le roi Akab obligé à prendre chevalier pour la chercher de l'eau. Vous comprenez, amis, dans le moment de sécheresse, pas de grand aide, pas de malheureux, pas de docteur, pas de pauvre, pas de bourgeois, pas de pauvre. Dans le moment de sécheresse, vous mettez docteur, vous mettez ingénieur, vous mettez sirène de porte, nous dans la même situation. Pas de différence entre nous qui ont l'argent et nous qui n'avons pas l'argent. Parce que même si l'argent non mais vous voulez acheter, c'est vrai, mais pas rien pour acheter. Vous avez besoin de légumes, c'est vrai, mais pas de l'eau pour les légumes non pousser. Vous avez besoin de manger, c'est vrai. L'argent non mais vous pas acheter avec là. Nos moments de sécheresse, Israël dans une situation difficile, pas de l'eau. Réalisé actuellement, Haïti dans un moment de sécheresse, quel que soit côté de rivière, nous pas joindre de l'eau. On vit aujourd'hui à Zambima, le moment de sécheresse quel que soit côté on paraît, de vous tous ces Haïtiens, il va besoin qu'on ait sous ces ingénieurs, il va besoin qu'on ait sous ces avocats, il va besoin qu'on ait sous ces médecins, il va besoin qu'on ait sous ces mulattes, il va besoin qu'on soyez, de pour tous ces Haïtiens ou malvenus dans le monde. Voilà, le Brésil, nous, ces Haïtiens malvenus. Canada, ces Haïtiens malvenus. États-Unis, nous, Haïtiens malvenus. Parce que lorsque la sécheresse frappait, il va tenir compte de race, il va tenir compte de couleur, il va tenir compte de moyens économiques, parce que tout le monde n'a seul panier. Dans ça que nous trouvons à travers le monde, quel que soit titre, quel que soit moyen, qu'on soit grand influenceur, qu'on soit grand bourgeois, qu'on soit grand médecin, qu'on soit grand avocat, qu'on soit architecte, qu'on soit mécanicien, et vous c'est haïtien, nous tous dans ces, nous tous dans If you're Haitian, then we're all nous tous dans sécheresse. in drought. Israël dans la sécheresse. Israel is in Et drought. quel que soit le monde, And whoever quand Israël is in Israel dans la sécheresse. is in the drought. La saison de la sécheresse, The dry season 3 ans et demi. lasted Pas 3.5 de l'eau pour years. bêtio. There's no water 3 for ans the et demi. animals. Pas 3.5 de l'eau years. potable pour mon boire. There's no 3 water ans for et people to demi. drink. Mon a baigné avec difficulté. 3.5 La years sécheresse people n'est are pas bathing fait with exception de difficulty. personne. The dry season Qu'on does gagne not l'argent, exempt qu'on pas gagne anyone, l'argent, whether they may have money ou or whether frappé you par la don't, you are sécheresse. striked La by sécheresse the pas dry fait exception season. de The rang dry season social. does not make La exception sécheresse pas for fait social exception par class. rapport It doesn't make à nombre de exception diplômes qu'on for the possédait. amount of La sécheresse diplomas or l'arrivée, degrees that you have. l'argent When the pas qu'à dry utile season à arrives, rien. money La cannot be sécheresse useful in any l'arrivée, way. relation When the pas dry qu'à season servir à comes, rien. relationships Et regardez cannot ça qui a serve you passé qu'on y a anything. là. And you see what Il y is en a qui happening ont gros now. There's l'argent, some people who qui have a ont bunch payé of money des who could avocats, mais qui pay dans a une bunch of situation lawyers, difficile. but in a difficult Ils ont nommé situation, Aïcha. they're in the Même si hands on a of l'argent, ICE. c'est Even if vrai. they have money, it's L'argent true, va faire but their rien money
yo. cannot do Yo ka anything rele for them. 30 avocats. They can Yo call rele 30 50 lawyers. avocats. They Yo le can call cabinet 50 avocat qui lawyers. plus cher sur They la can terre. call the Mais most l'argent expensive pas qu'à lawyer faire on rien earth, pour but vous. the Les situations money cannot do yé, anything for you. l'argent The n'en veut pas situations that you're servi. in, the Les money is situations in yé, your hand, but connaissance not sont presque useful. pas servi. Some Les situations that situations you're yé, in, your knowledge relations is not presque even pas useful. servi. Your Les relationships situations are not yé, even useful. toutes sortes Some qu'il y ait, situations that you're presque in, pas everything that you servi. have is So nous not avons gardé pour nous, almost qui j'ai le useful. monde a If you look and chaviré, see how dans the tous world is les being turned over, I would tell situations you, my yé, friend, the c'est seul situations bon that Dieu you're qui a fait in, quelque it's chose only pour God vous. that can C'est do seul bon something Dieu for you. qui a allongé It's only mes God bras. that C'est can seul bon reach Dieu his qui a hand and agi take pour you. vous-même. It's only Yon God that parent can pas qu'à act for faire you. rien. A Yon parent ma cannot tante do pas qu'à anything. faire An rien. aunt Yon cannot do tonton pas qu'à anything. faire An rien. uncle Yon cannot do soeur, yon anything. frère, yon A cousin. sister, a En brother, a relation cousin, qu'on a gagne, relationship pas that qu'à you faire have rien. cannot do Lorsque la anything. sécheresse When arrive, tout le dry monde dans un moment season has difficile, come, tout everyone le is in a monde peur difficult pour tête moment. paillot, Everyone tout le fears monde for n'a pas pu au themselves. serré Everyone coyo, is tout le trying monde n'a to pas pu au hide caché themselves. coyo, Everyone is pour nous trying de to plus hide penser sur themselves. lui-même. People Lorsque who vous you parlez d'elle, depended te on prendre when déjà, you're going pour nous to plus faire look for them, confiance, they pour already nous were plus penser au caught. cas You aider. think Lorsque vous this parlez person can lui-même help tout you, le and when caché, you call parce que them, lui-même they lui as well are peur. Au hiding moment de la because they're scared. sécheresse, In the tout moment le of monde dry peut season, joindre, everyone that you personne could pas find, exempté. no one La is sécheresse exempt. arrivée, When il pas dry de rapport season pour has loin arrived, avec appartenance it doesn't politique, care about your religieuse, political, sociale. La religious, or sécheresse social réduit les riches et les pauvres au même strikes niveau. the rich and the poor at the same level. My dear friends in the Lord, when you're nous voulons in faire this comprendre dry que season, I want Israël you est to un moment understand difficile. that Israel is in a Israël est un moment difficult difficile. moment. While La Israel is in Bible a dit, difficult moment, il est the monté Bible sur says montagne là that pour Elijah la went on the prier. mountain Pendant la to pray. prière comme ça, And while he's il praying les like this, serviteurs, then he il dit called de his temps en servant temps à le and vérifier said, pour eux. "Go and Est-ce watch que la and pluie see apparaît? is rain Est-ce que le nuage l'a being réuni? prepared?" Ça veut dire alors première fois, He went nuage first pas réuni and et il continue à nothing prier. happened, and he Il voyait continued la to pray. deuxième fois, He sent his servant nuage pas once more, réuni, il and continue nothing à prier. appeared, and Il he voyait la continued to troisième pray. fois, He sent him nuage a pas third réuni, time, il continue à and prier. he Le continues problème to que nous pray. gagnons, So c'est the que problem that dans le we moment have sécheresse, is nous that in the nous moment toujours of our dry abandonnés, season, nous we toujours always quitter ça. Le leave. fait We que nous always de give prier up. hier, We ça va always- changer. we Nous said give this up doesn't aujourd'hui, change. We give nous up give up today, demain. we give up Et lui, tomorrow. voyons une première And fois, Elijah rien sent pas changé. his servant Nous voyons first time, deuxième nothing fois, changed. rien pas He sent a changé. second Nous voyons time, troisième nothing fois, changed. He sent rien him a pas third changé. time, Nous nothing voyons changed. quatrième He sent fois, him a le fourth cinquième time, fois. and the La Bible dit, fifth il time. arrive au The dernier Bible moment, said that he il reached prend a moment tête, that he il mettait took dans mi-temps himself, deux jambes, he put his- il parlait à took his bon head and he Dieu. put it Parce que mon between his bagage, knees il est and he réalisé. spoke with God. Si nous Because voyons it's something that première he fois, realized, if I rien sent pas changé. my Si servant nous voyons once deuxième and nothing fois, changed, a rien second pas time changé. and nothing Et les changed, réalisons then you bagaille, realize la something, prière seulement, that the pas rain qu'à faire la pluie, ça tomber. Parce que bagaille que vous faites, c'est un don lié. Et les réaliser la pluie, ça a besoin. C'est un don pour le sortir. C'est un forté pour l'enfanter. C'est lui-même qui doit accoucher la pluie, ça. La Bible dit, il arrive dans une situation, il met tête dans les jambes. Parce qu'en Israël, lorsque mesdames arrivent dans l'heure pour accoucher, ils mettent tête dans les jambes, ils rejoignent contraction, ils mettent tête dans les jambes, ils rejoignent force, ils arriver pour ces petites-là. La Bible dit, il met tête dans les deux jambes pour joindre force. Parce que quand cette pluie, c'est lui-même qui vous enfanter, c'est lui-même qui vous accoucher. On vit aujourd'hui à Zamima, dans le moment sécheresse qu'on y a, la pluie ou attendement, c'est un don lié. Le bagaille zombie lié, le bagaille voisin lié, mais c'est un don. Donc je vois tout bagaille nécessaire pour qu'on pousse la pluie là. Oh my God, après dit pousser, malgré pas ouais soit fait pousser, malgré notre douleur pousser, malgré yo bloqué pousser, pousser, pas couper, parce que c'est vous-même qui pouvez enfanter votre pluie. Personne ne va enfanter. No one can give birth to it for you. L'enfant va pas coucher, When a woman is toute giving birth, douleur qu'il gagne. all the pain that they have, Malgré Maria qui est even bébé. if the husband holds Malgré their Maria passe hand, maintenant even if tête. the husband Maintenant fait caresses journée. their head, but her Et on va head, but at the end of the day, you Maintenant, tout le monde a are the bossé one who pour. will push. No Maintenant, matter tout le monde a plaigné whoever pour. is giving you Mais support, quand tu as pour pousser, but for the one who will C'est vous push, pour pousser. it's you who will et push. lui réaliser And Elijah realized la pluie ça, that this rain, après 3 ans et demi, after 3.5 seul years, gens pour le joindre. the only way for him C'est to lui receive qui it, accouche, he has to accoucher. give birth Et to it. puisque en Israël, And because in lorsque Israel, mesdames ont une phase when the pour women are in the accoucher, phase to give tradition voulait birth, que the tradition ils mettaient wants tête sur that they leurs put their jambes, head in puis between on their jouait knees force, to receive puis capable de faire strength une so that attraction qui est they can nécessaire. receive the Et contraction il dit, necessary. bras pousser And la Elijah pluie. said Et he il will dit, bras push enfanter rain. la pluie. He will Et il give dit, bras birth to rain. accoucher la And pluie. he will
give birth to rain. And while Elijah put his head in between his knees, and he called the servant and said to the servant, go and look to see. And then when he went the second time, he says, I see a small cloud like the size of a palm of a hand. And Elijah said, go and call Ahab and said, tell him he has to go to Israel because he will make rain and he cannot leave again because this rain that is what he announced. I want to tell you, my friend, this, I don't know what situation you're in. I feel that you're scared of truth. I don't know what you're going through, but I want to tell you that the sound that you hear is rain that's announced. You don't need to hide. You see the sound that you hear, you can go on the mountain, pull your table, pull your chair and start to eat because the sound that you hear is rain that announces. It's rain that will fall. Rain in your life. Rain in the life of your children. Rain in your business. Rain in your family. Rain at your job. Rain at your church. It's rain that will fall pour recevoir la pluie de la bénédiction de Dieu. Parce que quand Dieu parle, personne ne va opposer. Il est le Dieu qui change les temps et les circonstances. Les saisons dépendent de lui. C'est la pluie qui prend le temps. That will fall. La pluie. Rain. I don't know in what level you hear it. I don't know in what dimension you hear it. But this sound is a sound that announces rain. And that's why others, us men of God, we function differently. Things that make other people scared, it makes us laugh. Things that make other people hide, it makes us stand. Qui fait l'homme naturel caché le fait paraître. Qui fait mon peur fait sourire. Ça fait des fois ils pensent fou parce que nous pas même commandement avec eux. Nous pas même gouvernement avec eux. Pas même direction avec eux. C'est pas ça la tête dit que pourtant, c'est ça en haut dit que pourtant. On veut tous envie pousser la pluie là. On veut tous pousser bénédiction là. On veut tous pousser résidence là. On veut tous pousser citizenship là. On veut tous pousser travail là. On veut tous pousser diplôme là. On veut tous pousser l'école. Push this morning. Push. Yeah, pain is true. But push. Yes, it hurts, it's true. But I want to tell you, this pain is the pain of childbirth. Push. There's things that are in you. There's things that God is doing for you. I want to tell you, no one else can do it in your place. It's only you. And there's decisions people cannot take in your place. It's your decision. There's jobs that God, there's work that God is doing in your life. Someone else cannot do it. It's you that has to do it. They can give you all advice that exists, but if first you don't recognize that the rain will come from within you, then you're doing it for no reason. I want to tell you, my friend, today, hold firm. Do not be discouraged. Listen. Do not let it go. Listen. I want to tell you, push. Continue to go to school. If you're going to school, continue to go to school. Push, my friend. I want to tell you, push. I want to tell you, push. Do not push, but push. Push. Because this sound, this rain is in you. And it will come from within you. God decided to make rain fall. And he said to Elijah, rain will fall. Rain will fall. And he said to Ahab, go, eat, and drink. For there a sound will come that will announce rain. My friend, don't you feel that your season is changing? Don't you feel that there is a sound outside? But I want to tell you, ask God to open your eyes so that you can understand this sound. I want to tell you to ask God to open your eyes so that you could understand this sound. Because there's something that you and I, we need to understand, that the day begins at night. I will repeat it for you. Day begins
dans la nuit. at night. Le jour commence day begins dans la nuit. night. Et monde qui parle créole those who même speak avec Creole nous, just like me, ils vont dire l'elfe fait they say noir, when it's c'est les night, when it's dark, jour. then it will Monde qui become haïtien day. tant People comme who are nous, Haitians nous like connaissons me, l'elfe we fait know noir, that when it's c'est the les sales most dark, that's when it will become monde qui sont day. qu'on a en dehors même avec Who nous, came from nous connaissons outside the l'elfe province fait just noir, like me, we know c'est les that sales when it's dark, le it will jour become day. commence la Day nuit. begins Tu at dois night. cacher Do mes not go peurs. hide because Parce you're que quand t'as scared. cette Because pluie, when c'est en dedans moi à voler. this sound, Tout this ça rain pour is faire, within us. c'est pour Everything that we have to pousser. do is Car push. il se for fait un bruit qui annonce made a la sound pluie. Que bon that Dieu bénisse announces l'église matin. rain. May Que bon the Dieu bénisse le Lord peuple bless matin. His Demandez church this l'équipe morning. de May He prière là, bless ça His travaille au people rapide. Nous allons this prier morning. ensemble avant d'entrer dans cette scène. Nous allons prier. Nous demandons l'équipe de prière. Si quelqu'un qui l'a bien avancé, nous allons prier, n'est-ce pas? Nous allons camper sous pied ou même que l'église. Nous allons prier, bon Dieu. Qui te dit, pas rien qui est impossible à bon Dieu. Pas rien que bon Dieu pas qu'à faire. Par contre, qui s'en trouvé au matin. Par contre, qui situation difficile qu'on gagne. Par contre, qui gros projet qu'on devant bon Dieu. Par contre, qui crée qui dans le cœur aujourd'hui. Par contre, qui s'est fort pas qu'à dormir. Par contre, qui s'est retiré appétit. Par contre, qui s'est retiré sommeil. Par contre, qui s'est retiré sourire sous lèvres. Mais ma vie d'aujourd'hui, il se fait un bruit qui annonce la pluie. Par contre, qui s'est fort peur. Même le dire, n'a servi bon Dieu qui compte changer tant à circonstances. Levez-vous au prier, mon Dieu, nous ça. Gloire à Jésus. Adorable Père Céleste, au nom de Jésus, m'approcher de mon trône, béni Saint, c'est mon Dieu, c'est roi, ou c'est maître, ou c'est maître, nous, c'est souffle la vie, nous, c'est tout pour nous. De le ça, nous approcher, cher Seigneur Dieu, ou même qui roi, c'est qui maître, nous pas l'autre monde encore, c'est même nous, Seigneur Dieu, les moments noirs, les moments en bouleversant, oh Seigneur Dieu, c'est même seul nous gagnons pour nous compter sur nous. Cher Papa Dieu, nous approcher dans le moment ça, Papa bon Dieu. Nous connaissons même qui seul maître nous. C'est même seul Seigneur Dieu qui va apporter une solution dans tout problème. Et nous dit pas qu'il n'y a aucun problème, pas qu'il n'y a aucun montagne qui va camper devant puissance au Seigneur Dieu. Et nous connaissons les parler, personne pas capable d'opposer. Leur dit oui, personne n'est pas capable de dire non. Dans le sapin de gloire, nous approcher le peuple ça. Je peux pas ici devant. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous remettons la vie dans mort. Remplis-nous par puissance, Seigneur. Changer situation. Que nous-mêmes nous trouvions, nous, Seigneur, en tant que petit tout, en tant que nous-mêmes qui se mettent, Seigneur Dieu, et que changer ça, Seigneur. Au nom de Jésus, c'est moi, Seigneur, Seigneur, t'es arrêté, sachez que je suis Dieu, je domine sur la nation, je domine sur la terre, et que domine, Seigneur Dieu, que domine, Seigneur, et quelle que soit la décision, quel que soit ça qu'a parlé, quel que soit le bruit qui vient, Seigneur Dieu, mais nous croyons la puissance, c'est la pluie par nous qui va tomber, Seigneur Dieu, et nous-mêmes, Père de gloire, qui va mettre nous prêts, Seigneur, pour nous accoucher la pluie ça, pour nous mettre la pluie ça dehors, Seigneur, mettons pluie, par grâce sous, remplis-nous, Seigneur, par nous force à courage, pour nous capables de triompher, et pour nous capables d'accoucher, Seigneur Dieu, pour ça, Seigneur, qui compte pour nous, Papa, mais c'est nous-mêmes qui nous dégagons, nous accoucher, Seigneur Dieu, remplis-nous au nom de Jésus, alléluia, Seigneur, agis dans le monde ça, pour nous, Seigneur, nous capables de triompher devant problème, devant douleur, devant souffrance, Seigneur, que agis pour nous, Papa, parce que nous besoin, Seigneur, sans force, Papa, nous pas capables d'accoucher la pluie, ça, Seigneur, qui paraît à paix de gloire. Tant pis, Seigneur, fais-nous grâce au nom de Jésus. Nous serons aussi, Seigneur des Seigneurs. Au nom de Jésus. Alléluia. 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 Merci, Seigneur. Béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Dieu. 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 À Christ n'a pas de moins. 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 Moins pas peur tempête là. Moins pas peur